Halo guys, kali ini kita aku ngonten lagi ya. Sekarang aku ini pengen pengen itu dulu cari rumah. Bentar guys. Jangan lupa di subscribe ya channelnya ini. Jadi tuh aku itu mau coba. Aku pikir dulu dari ada mau beli telur, aku udah tahu sih guys. Aku pengen pakai tuh lah, kok nggak bisa, gimana nih guys? Ya udah deh, nggak apa-apa, aku pergi aja. Nah, jadi itu aku pengen join teman aku habis ini, tapi nanti ya guys, pas aku udah selesai ngontennya. Aku bingung, kayak berjalan gak sih? Nanti pasti alasannya cuma mau nanya, soalnya ada yang lihat kan kayak gitu. Itu masa penitipan anak, ya udah deh, ayo. Aku nggak punya anak ya guys, karena aku masih bocil. Mari kita ke rumahnya. Oh, ini orangnya guys, astagfirullah, lupa mbak, saya itu lupa bawa orang lain, maaf ya mbak. Itu kaosnya kayak aku tahu guys, itu kaosnya kayak aku. Namanya ini ya, dia nggak bisa ngetik gak sih? Dia bisa ngetik nggak sih? Oh, daring, makanya dah. Dan aku pengen bikin rumah, segini dulu videonya.